أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna hadhihi al-khisala al-thalatha min ummahati khaba'ithil qalbi walaha maghrasun wahid wa huwa hubbud dunya. Walidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Wa ma'a hadza fad-dunya mazra'atul akhirah, faman akhadha min ad-dunya biqadri ad-darurah yasta'inu bihi 'ala al-akhirah fad-dunya mazra'atuh. Man arada ad-dunya liyatana'ama biha fad-dunya mahlakatuh. Dan ketahui olehmu bahwa segala perkara yang tiga ini, yakni satu riya, dua ujub, tiga hasad. Riya, ujub, hasad, itu yang tiga macam, yaitu daripada ibu segala sifat yang kejahatan di dalam hati. Jadi semua penyakit sumbernya tiga. Dan hati kita itu akan full kotor apabila yang tiga ini, ketiga-tiganya ada di dalam hati kita. Pertama, katujuh, minta dilihati oleh manusia. Katujuh, suka benar bila orang toh melihati lawan kita, suka benar kita. Justru itunya bila di tengah orang banyak pina rajin beribadat, bilanya seronganan pengoler beribadat. Kenapa? Karena sukanya itu nang maolah inya rajin, nya katujuh, jadi rajin apalagi dipuji-puji orang pulang makin nyai bertambah inya rajin. Kenapa? Karena itu kasukaan inya, kesenangan inya, walaupun sebenarnya uyuh dan lapah pekerjaannya itu, tapi karena inya suka jadi kada uyuh lagi, kada lapah lagi. Nah, pegerang nang disukainya katujuh dilihati orang. Orang tuh bila melihat oma inya imong mana begawe, senang mana begawe. Nah, bila hati kita katujuh dilihati orang, itu sudah dinding kita kepada Allah. Katujuh dilihati manusia tuh dinding, sudah dinding. Kita harusnya katujuh dilihati Allah. Orang ini adakah kadadakah itu nang maulah kita rajin Tuhan meitihi itu nah, Tuhan menjanaki itu nah, dengan sifat basar dan sifat samanya dilihati, didangari Tuhan. Ada nang melihati kita, ada nang mendangari kita, yaitu Allah. Senang kita, maka bertambah-tambah rajin hati kita. Nah, lantaran kita sukanya dinilai manusia, jadi waktu di padang sunyi kada tapi rajin beribadat, kada tapi cangkal, kada tapi kuat. Kenapa? Karena nang kita sukai hilang.
Seandainya kita minta dilihati dan didengari Allah, dan itu yang kita suka, mau di padang banyak, mau di padang sunyi, mau bersama orang, mau sendiri, sama rajinnya. Kenapa? Karena kita masih merasakan akan dilihati oleh Allah, didengari oleh Allah, suka hati kita. Nah, ini penyakit pertama. Ketujuh, minta lihati orang. Kedua, penyakit yang jadi sumber segala penyakit, ujub, mengesahkan diri, berisi kelebihan. Nah, itu ketujuh benar. Ketujuh benar penyakit tak mengetujui neng itu tak nang sugih. Ketujuh benar hatinya tuh mengesahkan dirinya tuh sugih, dan dianggapnya itu kelebihan. Akhirnya meminta-minta lawan pujian tuh, lawan orang lain, merasa dirinya pengbeisi kelebihan. Uma dikesah-kesahkannya lawan orang, ditetampayakannya kesugihan tuh lawan orang. Kenapa? Inya suka mengesahkan dirinya, yang disebut dalam tasawuf ananiyah, keakuan. Ketujuh benar. Adakah orang, kadadakah orang inya suka benar bahwa memandang dirinya tuh panang harap, dirinya tuh panang hebat. Jadi inya ini menilai dirinya. Ada ria tadi, minta nilai orang, minta lihati orang. Ada ini inya nang menilai dirinya bahwa dirinya baisi kelebihan. Nang alim, oh, merasa ada bisi kelebihan ilmu nih, maka lalu menampai-nampayakan aja. Jika bisa bahasa Arab tuh ditaksigin bahasa Arab. Wadduha, al-laili idza saja, jar kawan, syamsi wadduhaha, jar sikong iqra bismi rabbik, acil terkagum-kagum, acil kada tahu juga. Padahal cacabutan ayat Quran aja nang dibaca nenek kada bahasa Arab juga. Cuma ketujuh melihatakan kesah diri ini, bahwa diri baisi kelebihan. Adapun hati nang barasih, ketujuh kada hendak mengesahkan diri. Nah, itu hati barasih. Dia tidak ada berusaha menyembunyikan dirinya, kadada berusaha hendak menyembunyikan diri. Kenapa? Jadi kadada berusaha hendak menyembunyikan diri. Memang kadada bisi kelebihan, apa nang disembunyikan? Dasar kadada bisi. Jadi kadada nang berpikir hendak menyembunyikan toh lawan kelebihan. Malah dalam benak pikirannya dirinya nih kadada kesah, titik, mandak, stop. Jadi kada panjang ayat, kada panjang pandir, unda kadada kesah karena ya. Amun tadi ujub tadi unda ada kesah, lalu panjang pandir. Nang alim bore bekesah kalimannya, nang sugih bore bekisah kasugihannya, nang jagau bore bekesah kejagawannya. Maka menanampayakan tok kesitu kamari kejagawan, kealiman, kesugihan nya panjang ayatnya pasing habisan. Ada nang hati berasih tadi mandak stop, unda kadada kesah, titik. Hada min fadli rabbi. Ini bukan kisah unda, ini kelebihan dan kebaikan Allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun kelebihan yang ada ini adalah dari Allah, milik Allah, dan tetap selamanya milik Allah. Minallah ilallah, dari Allah kepada Allah. Artinya kada kemana-mana,
dari Allah kepada Allah, artinya kada kemana-mana. Dari Allah, milik Allah, dan selama-lamanya milik Allah. Kalau pang semenit kita merasa atau pernah jadi orang sugih, kada. Itu dari Allah kepada Allah. Alim semenit nih mendapat titel alim nang kaya Allah, kada. Minallah ilallah. Nah, ujub Pak, ujub mengesahkan diri berisi kelebihan, kada ingat lawan kebaikan dan kelebihan Allah. Ketiga, penyakit nang jadi sumber segala penyakit, hasad. Hasad itu daka bahasa kita Banjar, kada nyaman, kada mau pemberian itu belain, kada mau. Jadi bila Tuhan menjulung 1 juta lawan orang, ini harus 1 juta juga. Bila Tuhan menjulung 2 juta lawan orang, ini harus 2 juta juga. Nah, kalau seseorang kada terima belain dibagi-bagi Tuhan, sakit hati terus. Karena Tuhan maha adil, justru adil bala lain, ya kan? Bala lain orang gonol dari Tuhan baju nang tak gonol, orang halus dari Tuhan baju nang halus. Amun sama baju gonol nang halus lunglut, kan kayak itu ya. Nah, jadi mbah melihat orang sugih asa dikerokot bidawang, nya kada mau, pokoknya dilainakan tuh kada mau. Bila orang sugih nya harus sugih, pas orang sugih nya miskin, asa dikerokot dinosaurus. Belain padahalnya Tuhan, padahal di dalam belain itu nampak kebaikannya Allah. Bahkan dengan belain itu khususan ngarannya khususan, tahulah khususan. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Bila Tuhan tuh sayang, ada khususan pemberian Tuhan, yaitu bala. Bala. Dicabut Tuhan sehat, dicabut Tuhan mata kada tapi melihat, tangan kada tapi kau bergerak, orang garing, batis kada tapi kau bergerak, awak kada tapi kau bergerak, tenaga itu diambil Tuhan, kesehatan diambil Tuhan, dosanya diambil Tuhan juga. Cabuti Tuhan bertahan, terbuat dosa. Lalu beberapa hari, beberapa minggu sehat dibulikakan Tuhan, kesehatan dijulung Tuhan, prak. Tenaga dibulikakan Tuhan, prak, begamat, batis pina kawa berjalan, tangan pina kawa bergerak, awak pina nyaman sudah bergerak. Jadi jer malaikat dosanya nih Pak bulikakan juga dengan keadilan unda, dosanya kadusah dibulikakan. Jadi je malaikat ulun indah juga mengikuti mbak kayak pakai sah dosa nang diambil nih tawakakan ya Tuhan kabanyu, lalu ditawakakan kabanyu buah jadi buaya. Jadi anu hama, jadi binatang-binatang nang nakal. Telah kalian lihat kerusakan di muka bumi, pehumaan kada bagus, banyu kada nyaman, karena dosa-dosa kalian juga.
pemurah Tuhan, cabuti Tuhan orang garing tuh bertahan tak buat dosa. Betul waktu Tuhan membulikakan sehat, dosanya kada dibulikakan Tuhan. Nah, khususan jadi mun hendak minta cabutakan Tuhan dosa anot bain-bain lawan cabut sehat dulu. Jadi waktu sehat dicabut aturannya berselamatan bujuran ya orang beli mabaanam baca doa selamat makanannya biar anu kambing seekong kenapa jadi berselamatan? Ini dosa diambil. Behimat beristighfar belum tentu diampuni. Behimat astagfirullah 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 belum tentu diampuni. Garing juhud Tuhan apalagi sudah diambil Tuhan. Nukar kambing sekong kia orang bertiga kambing anak makanan baca doa selamat apa nang diselamatkan dosa diambil. Berarti kan hari ini bersih, hari ini hari raya. Kenapa? Itu tadi Pak, dosa dijuhud. Dan janji Tuhan bila waktu sehat dosa tadi kada dibulikakan lagi. Ayo. Jadi mun orang sehat dosa bisa ada lagi di awak tuh. Jadi mun dipikir-pikir pakai kacamata agama orang garing tuh bagus berselamatan. Fudail bin Iyad bira garing ini hari raya ujar sih tenang aja. Kenapa? Dosa diambil. Istighfar belum tentu diampuni. Istighfar 1000 2000 belum tentu. Ada garing tuh tanda dosa diambil. Nah selamat, selamat dulu. Cuma jangan begaring pintarai. Panas dingin setumat menggugurkan dosa setahun. Yuk sedikit aja marap dingin setumat karena dosa langsung diampuni Tuhan setahun. Berarti ben belawas marap dinginnya habis dosa. Nah yuk jadi supaya kita menghadapi garing itu senyum. Kenapa? Dosa diambil. Jadi ada kelebihan yang diberi Tuhan. Miskin itu hadiah anugerah khusus. Unda jar Nabi suka dengan orang miskin dan unda kena di padang mahsyar berkumpul dengan orang miskin. Nah hadiah khusus. Nang nyata orang miskin ini bilanya mati kada dihisap. Apa nang dihisap? Rokoknya dada. Kada bisi rokok. Arayan nang banyak bisi harta. Banyak dulu nang dihisap. Orang turun dari pesawat toh ada bebawaan apa-apa turun keluar langsung naik ke mobil aja. Ada nang kebanyakan bagasi singgah dulu di bagasi. Tugin bisa terjumput tas orang. Ini mirip. Soal diambil dibuka di rumah cawat sepenuhnya. Warnanya aja sama kayaknya tas orang nang diambil. Nah, pakai juta bini. Apa jenam bini nih? Cawat sealaman maka hambur lah pulang. Ada tahunan warna sama tas orang kelawasan atau ada bebagasi bejinting tangan dua buting digulu mintu jua di bahu mintu jua. Nah kada kakaruan lagi turun di pesawat tangga tuh itu sumbalit kalau kebanyakan barang nang dibawa curang nang kada bebawaan mendusur masuk surga bigairi hisab. Ya tuhuk juga dah begawi Bihimat datang ke rumah tuan guru minta doakan lawan mencari pipikat. Kada mau jual sugih
Kenapa bingung juga? Padahal ahlinya begawi, berusaha, rajin, tapi kada mau sugih. Nah sudah, belain kalau Tuhan memberi. Ada kawannya di higa rumah guring aja sugih. Ada inya berusaha tumbang balik kada mau sugih, belain kalau Tuhan memberi. Bila inya kada terima, belain hasad ngarannya, pahirian. Apa geran belain itu bagus. Oleh karena itu nang bagus, nang berpikiran bagus, itu aja sudah. Nang bagus tuh nang berpikiran bagus, bagus saja anda miskin, bagus saja. Kenapa? Ada dihisap enggak? Nah lalu tumun dipanjang-panjang akan kisah ria tadeh, ujub tadeh, hasad tadeh, panjang. Cuma dan adalah baginya satu tempat tumbuh. Tiga tadi menimbulkan segala macam penyakit. Nah nang tiga tadi pulang ada sumbernya. Nih nang dijaga. Apa sumbernya? Yaitu sumber kenapa ria itu gerang timbul, kenapa gerang penyakit ujub itu timbul, kenapa hasad itu timbul, karena sangat kasih akan dunia. Nah itu aja. Utak kita dicuci hingga katujunya kenyamanan dunia. Nah ini sudah sumber penyakit. Otak kita ini dicuci. Apa nang masuk ke otak kita? Handaknya nyaman haja, kadahakun sakit. Nah selamat. Itu sudah masuk, sudah dicuci otak kita supaya hubbud dunia. Nak nyaman tuh pangdah jadi tujuan. Bila kada nyaman kada hakon. Jadi dari hendak nyaman tadi, hendak dipuji, masuk lah. Hendak dihormati, masuk. Soalnya hendak nyaman aja hidup nih, kada hendak sakit. Nangaran sakit tuhnya kada hakon. Hasad timbul. Kenapa? Orang nyaman inya kada sangkal asal dikerokot dinosaurus. Ini pokoknya kada hakon sakit. Sakit tuh miskin kada hakon, garing kada hakon, dihina orang kada hakon bisa kada terima. Bila sudah kada terima lawan garing, kada terima lawan sakit, kada terima lawan miskin, kada mau menerima bisa kada hakon menerima, berarti orang ini melawan takdir, melawan. Ikam berusaha muka toko di pasar berjualan misalnya intan berlian emas, tapi kan mau sugih, aneh juga nani jual intan berlian emas tapi kan mau sugih. Nah hati ini kada terima, ya Allah ulun anak sugih, unda miskin akan nyawa, unda miskin nyawa, unda miskin akan nyawa, ulun anak sugih. Tapi nang terjadi apa? Jam 10 hari Selasa, jam itu miskin. Apa artinya tadi? Kejadiannya, faktanya, kenyataannya miskin. Kita kada terima mau ubah lawan kejadian, kada lah. Mau ubahlah lawan fakta, adalah karas kayak apa aja hati kita, kada hakon, berubahlah, kada. Nah, apabila kita pengarasan, apabila kencang hati kita kada terima, itu yang bikin sakit hati. Itu yang bikin sakit hati. Nah, supaya jangan sakit hati, belajar menerima. Itu aja. Amalan supaya senang, hati bahagia, belajar menerima.
kada kawa dikarasi lagi nih bailak lawi tapi jal kada kawa lagi teh habis. Hari ini, jam ini, detik ini sandal kita hilang misalnya, cari ke deda, hati kita kada terima, pokok kada hendak hilang sandal, kada mau hilang sandal, kada hakun hilang sandal, kada hakunnya hati kita, kada terimanya hati kita, kada maunya hati kita, itu yang menyakitkan ke diri kita. Nah, karas hati kita kada mau, datanglah sandal, kada berubahlah, hilang jadi kada hilang, kada tetap hilang. Nah, berarti jalan keluarnya apa? Belajar menerima. Nah, mudahan Pak. Mudahan Pak. Belajar menerima. Nah, ini yang disebut di dalam syair qasidah, la tukathir hammak ma quddir yakun fikrak wa ikhtiyarak da'hu ma warak. La tukathir hammak, jangan kau tambahi sakit hatimu. Apa arti jangan ditambahi sakit hati? Jangan mengaras, kada kawajuh mau ubah lawan takdir. Nangaran sandal hilang, kita karasi kada hakun, kita kada terima, itu sama membanyaki, membangati sedih hati, membangati sedih hati. La tukathir hammak ma qaddir yakun, apa nang digarisakan Tuhan tuh nang terjadi. Ikam kada hakun, sakit hati ikam. Warridha faridah was-sukhtu haram. Belajar menerima, itu nang disuruh. Sangit kada terima, sangkal hukumnya haram. Nah, jadi coba nyaman disyukuri, sakit dimengerti, inilah hati yang berhasil. Tapi nyaman dikehendaki, sakit kada diterima, ini sumber segala penyakit. Bahkan hatan sakit inya kada menerima, hatan miskin inya kada terima, hatan dapat bala inya kada terima. Pokoknya inya kada hakun, hendak nang sebutingnya nang ini kada hakun. Tuhan julungi sudah, Tuhan memberi sudah, kada inya karasinya kada tuh Bang. Nah, ini sumber segala penyakit. Orang yang hendak nyaman aja kada hakun sakit, berarti karena hatinya hendak dipuji, kada hakun dihina. Ya, hendaknya itu orang dapat 1 juta, nya dapat jiwa 1 juta. Kenapa? Mun orang dapat 1 juta, inya kada mau, ya hasad sarannya. Timbulan penyakit nang tadi itu. Inya bilanya hidup nelah ada dipuji orang, kayaknya supaya dipuji kita tampayakannya tuh Bang, supaya orang memuji-muji tadi, karenanya hendak kayak itu. Oleh karena itu dari anom lagi halus bahwa janganlah kita menanamkan kepada anak-anak kita hidup itu nang terlalu nyaman, karena takutnya inya kada kawa lagi menerima sakit. Nang terlalu nyaman nih dijulungi, takutnya kada kawan nerima sakit.
dari halus sudah dijulungi kendaraan, mobil mewah, harta mewah, hidupnya karena di masa akan datang sendiri dan mandiri lalu bangkrut. Na'udzubillahi min dzalik. Gedabuk dia gugur nih gonol benar. Orang kada suah sakit. Apalagi ditatanam di hatinya kada hakon sakit. Na'udzubillahi min dzalik. Kada pernah sakit kada masalah, tapi kada mau sakit itu masalah. Mun kada pernah sakit tapi siap memahami sakit, pang dapat sakit, insya Allah kada masalah. Bala datang, musibah datang bakajut kada apa-apa, inya belajar menerima. Tapi mun kada pernah dapat bala dan kada hakun sama sekali lawan bala, pang datang ya nang to kada sanggup menyandang. Gilaan atau bunuh diri, ya kada tahan, kada kau nerimanya, kada mau menerima dan kada mampu menerima kada mau dan kada mampu, ya nang betajon mulai pocok masih gitu. Lebih baik mati inya daripada menerima ini. Padahal jaka berpikir nih bala lawan mati, tegonol mati itu sakit lebih daripada dicancang 1000 kali samurai. Ada neng ini bala sedikit aja sakitnya, mati lebih sakit lagi. Imbah mati itu ulang banget lagi sakitnya, cuma utaknya hang sudah. Undang kon mati inya pada dapat bala kayak ini. Padahal waktu dapat bala masih kau berokok, waktu dapat bala sarwan masih kau makan. Tapi punya mati ngarannya innalillahi wa inna. Mati ini tuh no juhud malaikat nang bagus nang kaya pohon cikang masuk akan ke muntong, becikang-cikang penuh duri masuk akannya ke muntong, juhud bakajut kayak apa sakitnya, lebih sakit lagi mati. Nah, orang nang berpikir dalam jalan keluar baik menerima, belajar guru kayak apa cara menerima sakit, husnul wan, itu aja. Husnul wan, utak ini berpikiran positif, itu aja. Bang dapat bala, oh mungkin Tuhan ini ya tadi, oh alhamdulillah malah Tuhan mencabut dosa unda. Nah, utak nih ke positif aja, lalu menerima lawan senang. Sepahit-pahit obat akan ditelan karena positif memandang obat, sepahit-pahit jamu akan diminum karena memandang positifnya obat. Ujarnya obat niku minum mudahan ampih garingku kan positif, justru itu mau minum obat. Coba jakanya pikirannya negatif. Napa? Seperti anak kecil tahunya obat tuh pahit, titik. Sembuh kada terpikir lagi utaknya, tahunya pahit, negatif kalau behimat dinya ada harapan minum. Atau kekanakan nang melihat muha tukang urut ngaran di utaknya bila bu urut tuh sakit, itu aja nya kada tahu mampih akan kesilahu tuh kada terpikir. Pikiran positif tuh kada masuk ke utaknya nya, karena nya kekanakan jangankan muha tukang urut, rumah tukang urutnya nangisnya. Melihat rumah tukang urut tuh jangan jalan situ aja, negatifnya utaknya. Justru itu husnudzan itulah senjata. Nah, jadi berarti supaya hati kita baik nang ada disyukuri, amun nang kadada dimangarti bersih. Itu aja sudah nyaman tuh kesimpulannya, menjelasannya kayak tadi. Masing-masing kita menjalani hidup penuh dengan macam-macam, dahanu sugih, dahanu miskin, dahanu nyaman, dahanu sakit, dahanu di atas, dahanu di bawah, dua-duanya nyaman. Ya Allah, oyah-oyah di atas, oyah-oyah di mana?
di bawah kedua-duanya nyaman aja ya Allah. Nah. Jadi kada harus berpilih tuh mana bagusnya di atas kah hidup nih, mana bagus di bawah. Yang penting hidup. Iyalah, soal di atas lawan di bawah tuh nomor 10. Yang penting hidup. Waya-waya sugih bagus, waya-waya miskin bagus, waya-waya sehat bagus, waya-waya garing bagus, waya-waya orang yang memuji lawan seorang bagus, waya-waya arah toh menghina lawan seorang bagus, bagus terus basih itu hati. Kenapa? Inya kau menyaring hati yang bagus, hati yang bersih, nggak pernah tergoda, nggak pernah tertipu dengan apa yang ada. Semua masih sanggup dia memandang begos. Indonesia begos. Allah. Mudah-mudahan. Dan kita hadapi ini Tuhan pintarai. Mun kita kada beadab bahualnya lawan Tuhan. Jangan lawan makhluk aja bahual kok kurang lebih. Minang kita hual nih Tuhan. Bila kita sangkal kada terima mengaras kita berhadapan lawan Tuhan. Nah kemana lari mun Tuhan sangit? Bangsa gitu kan. Waninya nyawa mengarasi undang peleng nih gitu kan. Ayo kemana lari? Falyatlub rabban siwaya liyakhruj min dunyaya. Nyawa mengarasi kada terima lawan apa nang unda beri lawan nyawa baik. Jangan begana di dunia unda, jangan betuhan unda. Nah apalagi ya Allah, umur bipai 115 tahun umur apa toh nang normalnya ta pasti lain juga ya Allah. Lonang anum kawalah kada terima. Faktanya orang tuha kayak itu nangaran tuha toh umur 115 nang itu telipat 3 orang tuha tulang setengah koropos orang tuha. Iya kawalah ditolak itu pang sudah fakta. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq. Bila umur bertambah kekuatannya berkurang. Kayak rumah juga makin betuha makin bejabok ya Allah. Cat saja makin belawas makin berkuruk. Itu sudah. Nah seandainya ada orang tuha matanya kabur telinganya kada tapi mendengar lalu sangkal kada terima kada hendak maka ini nak kada hendak sakit hati nang tuha tadi sakit. Kenapa jadi sakit? Ini kada hakun apa nang dihakuminya harus sigar mata harus tajam telinga harus kuat awak tapi itu nang dijulung Tuhan. Nah orang nang senang dan gembira ialah orang nang belajar menerima. Bagus saja mataku tetapi beli lihat tanam bagus kalau dipandangnya bagus saja mataku kada beli lihat ampihku berdosa. Nah mau tuh menerima bagus saja mataku nih kabur aku nih dasar nakal jaka mataku sigar nih arah tuh acil mandi kutilek orang mandi kujanaki sambil mengocok tapi mata kabur sudah jadi kan aku lagi boleh lihat. Nah bagus saja telinga aku nih tapi mendengar lagi bagus saja aku nih orang apa nyinggungan bila nyenang bepandir orang busia orang bepandir aku salah paham arah tersinggung aku bagus saja tapi mendengar. Nah bagus saja sudah senjata aku nih lacok aku nih orangnya pengocokan. Misalnya artinya utak nih enggak positif lalu menerima lalu madahkan bagus aja. Nah bila kawa menilai bagus aja itu yang dimaksud dengan
hati sudah berasi. Diberi nikmat pang cukup haja. Pang julung Tuhan nikmat cukup haja. Sedikit ke banyak cukup haja. Ada berasi amat tidak. Julung Tuhan duit selawi ribu sehari cukup haja. Bisa ya cukup akan mah pintar selawi ribu tuh nah. Saya bisa karena wayah-wayah diberi Tuhan 100.000 nah bisa pulang mencukupakan sisanya ditabung segenang kami kalau pindah tapi payu ada tapi berajaki nah bisa seandainya kada diberi juga bang tuhok aja sudah memberinya nah jadi hanya sehari ini Tuhan kada memberi ditumburakan pada kannya misalnya Tuhan ini kada diingat datang di mana Tuhan kada diingat bisa diingat sama Tuhan lon dan ninya jadi sampai kada dapat rezeki dari ini atau sidin teguring ninya anu jahat banar lon Allah Ta'ala pikirannya harus positif terus mudahan jadi orang nang hatinya bersih ialah orang nang selalu menerima nikmat dan bala. Orang yang hatinya rigat, orang yang hendak nikmat sahaja, kada hendak bala, dan itu sumber dari segala macam penyakit hati. Allah, ya Allah, kita orang awam panglah, kita ini orang awam pintar Kalau berkawan lawan orang baik, kita baik. Tapi saat berkawan lawan orang jahat, kita pun jadi jahatkan. Ini kita nih ada harusnya berkawan lawan orang baik tetap kita baik lawan inya, berkawan lawan orang jahat tetap kita baik lawan inya. Paling kada baiknya mendoakan orang itu supaya diampuni Tuhan dosa dan kesalahan, aturannya nih. Cuma kita ini orang awam, berkawan lawan orang baik, baik kita lawan orang tua. Tapi bila berkawan lawan orang jahat, jahat juga kita. Dibunguli orang kah kita lah nak bunguli juga. Ditampar orang kah kita lah nak kerja menampar lawan orang tua. Aturannya orang nang kayak apa orang kita tetap baik lawan siapapun. Allah. Tenang mulahnya man hati, tenang hati. Baik terus datang nikmat baik, datang bala baik, nyamannya mudahan nang anum-anuman nang bujang-bujangan nang belum kawin siap kayak ini habisi modal jadi kena menjalani hidup penuh liku-liku kan apa lagi senyumnya senyum bahagia. Jangan sampai mongor mau dimerista hidup mau dipenuh derita mau dibeban gunung 15 biji di kepala hidup model kadang lagi bersemangat penuh derita tadi pak sampai kawan atau benyanyi apa jenang kawan wajahmu dulu berseri-seri senyummu dulu menggoda hati sekarang apa mongot jangan manusia kucingnya ada wani beparak napa pinandu kan ada kucing pernah menyepak lawan inya 5 meter melacung kucing ini kan orangnya peringatan juga memori cardnya kuat sepak nih kan melihat nih kan bukan apalagi unta unta tuh binatang paling kuat ingatan 100 tahun tuh masih ingat lawan orang yang menyakitinya itu unta. Oleh karena itu siapa makan daging unta itu pahapalan ingatan. Kenapa? Karena unta ini binatang paling kuat hafalan kuat ingatan nya bila tang disakiti seumuran ini ingat lawan orang nang itu nah itu unta. Jadi bagus nampi nak tapi kuat hafalan tuh makan daging unta tapi kolesterol naik
Kenapa? Mikir akan duitnya. Kemana nukar unta pada ke Makkah situ, paksa mikir akan duitnya. Bujur aja papa hafalan kolesterol naik, mikir akan cari duitnya di mana. Pokoknya lah jangan ada nang pusangnya lagi dah, senyum aja. Jangan lagi sudah hidup ini anu mode sedih, hadapi. Pokoknya bila dapat nikmat cukup aja, bisa cukup aja, cukup sedikit banyak cukup. Lebihan lagi diberi iwak sapat seikong cukup, bahkan lebihan adalah suikan makan tulang. Nah lebihan lah kada habis juga makan. Kucing mah ada bongol banget kucing, mbah tulang giliran unda. Ya, nah banyak cukup juga. Kada diberi bang bagus saja, bagus saja. Melajari lawan unda bahwa kada kepintaran unda tuh rezeki datang, kada pengalaman unda nang jadi rezeki datang. Tuhan nang iyanya buktinya nanda hari ini kada dapat, berarti belajar Tuhan kada biar unda pintar, biar unda berpengalaman, biar unda lihai. Mun ya Tuhan kada. Oh makasih Tuhan naik semalam ulun kira kepintaran ulun nang jadi rezeki datang, pengalaman ulun nang jadi rezeki datang. Oh sekarang ulun sadar pian nang iyanya, makasih Tuhan naik, bagus aja. Dahan pokoknya kita nih itu tadi Pang, jangan sampai buat apa susah, buat apa susah itu kada ada gunanya. La tukathir hammak ma qadir yakun syailillah syailillah ya syekh ya saman. Law alim wa kaifa qawlu dhil hamaq ya'tarib ala Allah alladhi khalaq. Pokoknya jangan dikarasi Tuhan tuh dilamahi. Bila mau melamahi Tuhan ketemu dengan yang namanya kebahagiaan. Bila dikarasi ada mau. Jadi nah anuman nih kita dulu bisa modal supaya apa jadi hadapi. Bang pajah lampu senyum, kenapa garang? Pajah. Bang menyala lampu senyum. Takutnya kita ini dicuci otak oleh dunia. Terbiasa menyala lampu, pajah usang. Nah ini dicucinya oleh dunia otak kita. Karena tak biasa belampu, lalu bila kada belampu kada terima. Nah kada terima malah lagi supaya belampu berhutang, biar aja berhutangnya nih bayar berbunga, kada peduli, yang penting belampu. Nah asal dapat belampu biar berhutang, 1 juta berhutang bayar 3 juta. Orang berhutang tuh cari nang 1 juta bayar 500. Jangan berhutang 1 juta bayar 3 juta. Gawian membeca. Orang cari nang bila berhutang 1 juta bayar 100. Aku gini umpat berhutang di situ. Jangan lagi lah bebinian berhutang cagar bayar bebunga kada usah. Lalakian berhutang bayar bebunga kada usah. Pemulaan aja bagus pun embah 3, 4, 5 bulan tajalapak bujuron. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Tuhan akan menghabiskan riba. Riba itu bayar belabih, riba ngarannya. Aku mau hutangi ikam 1 juta, ikam harus bayar 1,5 juta riba, maka kesugihanku ini kena yamhaqu, habis, dihabiskan oleh Allah. Uyur bisadaqat,
dan Allah menyugihakan orang basadaqah. Amalan sugih basadaqah. Sugih percaya kada percaya Quran yang bicara wayur bisadaqah. Logikanya kita ini dijulung Tuhan duit menjadi bendahara Allah Ta'ala. Kita amanat memegang duitnya Allah Ta'ala, kita gunakan buat kita gunakan buat orang, bahkan kadang-kadang kita bakalah asal orang yang bahagia. Tuhan melihat, oh ini cocok jadi bendahara aja Tuhan, ini cocok jadi bendahara. Asalnya diberi 1 juta, julung 2 juta, asal 2 juta, julung 3 juta, sampai 1 miliar, sampai 2 miliar. Kenapa nih orang dipercaya Allah? Wa yurbis sadaqah. Logika. Tapi munnya orang nih engken, piling Tuhan. Orang yang riba menghutangkan 1 juta, bayar 1.500.000 tuh orang kada beperasaan. Kasiannya pang nang dihutangi. Nang berhutang ini penuh derita di atas derita di atas derita. Orang ke berhutang tuh sudah derita bin derita. Ngaran gin berhutang kada dapang jakanya bisi duit dah harapan berhutang. Jakanya umpamanya bisi harta kada harapan berhutang. Tapi nama hutang ini kada peduli. Kada bisi rasa dalam hati. Unda hutangi nyawa 1 juta, bayar 1.500.000. Kejamnya dikau. Ini orang udah sakit, ini orang sudah penuh derita. Maka itu kita cara menolong. Ujar Tuhan, unda kada percaya lawan nyawa jadi bendahara. Wa yamhaqur riba, yamhaqullahu riba. Tuhan hapus, Tuhan habiskan duit orang nang cara mendapatnya kada pakai perasaan lalu. Tapi dengan sedekah kita merasakan sakitnya orang, penderitaan orang, kegelisahan orang. Belum orang minta kita julungi duit. Ujar Tuhan, ini nang unda pilih jadi bendahara unda. Siapa? Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Coba, pemurah banget Rasulullah jadi panglunjuki Tuhan. Fa inna min judika dunya wa darataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Dunia dan isinya ini milik Rasulullah dan dijulung sidin lawan siapapun. Oleh karena jadi milik Rasulullah dunia, di mana aja sidin berhak tinggal. Akhirat milik Rasulullah, Isra Mi'raj tidak ada larangan masuk surga sebelum mati. Padahal peraturannya masuk surga mati dulu, hanya masuk surga. Karena Rasulullah ampun surga, Isra Mi'raj belum mati Nabi, masuk Nabi ke dalam surga. Kenapa? Ampun sidin. Segah sidin Segah sidin, tahulah segah sidin. Kepemurahan Nabi berbagi-bagi lalu cucuk aja di bendahara Allah Ta'ala. Allah yang memberi, Nabi yang tukang bagi. Nah, kita turuti Nabi ini nang bisi rasa pengasih penyayang. Ini kada malah nyakiti orang. Berhutang 1 juta, bayar 2 juta. Kejamnya dikau. Sakit nang berhutang. Nang berhutang ini sudah kada ada duit, ambil 1 juta, cagar bayar kena nih cicilan 2 juta. Kemana mencariakan? Karena maraskah lawan nang berhutang? Kada berperasaan kah lawan nang berhutang? Ya memang faktanya kada perlu perasaan. Akhirnya Tuhan yamhaqullahu riba. Tuhan habiskan. Logika aja kita harus ada dalilan. Ya. Nah. Lah bilanya kada tapi kawan nukar gula 1 kilo, nukar 1/2 kilo aja, yang pentingnya berhutang, apalagi berhutang bebunga. Bila kada kawan nukar balas sebelek, nukar 2 belek. Pokoknya bila kada kawan nukar banyak, nukar sedikit, asal ada. Bila kada kawan juga nukar baranai. Kada perlu mengadu-ngadukan kelakuan Allah lawan siapapun. Allah kada memberi baras, Allah kada memberi duit, jangan diadu-aduakan perbuatan Allah lawan orang lain.
Kalau kita pakai salon kawan undah hari ini kada berduit, undah kada bisi baras, undah kada bisi nasi, sama ma adu-aduakan kelakuan Tuhan lawan orang lain. Kita kesahakan kelakuan Tuhan kada memberi duit tuh, nah. Kita kesahakan kelakuan Tuhan kada memberi baras lawan kekawanan kita, berarti sama memojokkan Allah Subhanahu wa taala. Kada beradab. Ranai aja, bagus saja pokoknya. Mudahan aku begamatan, dan aku sendiri pun berusaha begamatan. Kenapa? Mencari harta yang halal dan hendak mengamalkan sodakoh. Itu aja. Mudahan kita bertahan berisi harta yang halal dan banyak, tapi pemurah dan bersedekah. Amin, amin. Nah, jadi asal segala penyakit itu hati kita kada hakon sakit. Hendaknya mentegas. Dari karena inilah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Sangat kasih akan dunia, yakni kenyamanan dunia itu kepala segala kesalahan dan segala kejahatan dan segala dosa dan segala maksiat. Bahkan di dalam kitab ada yang menafsirkan karena dikubur ada seekor ular, yang ularnya itu satu tapi kepalanya racap sebanyak dosa yang kita miliki, dan sumber daripada kepala tadi adalah hubbud dunya. Jadi ular rasekong kepalanya 1000 beimbai menabuk kita bluk kedigutnya oleh ular, sekongnya mati lagi 1000. Jadi penyakit kita di hati ini 15.000 kepalanya, karena hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Mudahan lah kita ini jangan sampai dicuci oleh kenyamanan dunia, jangan sampai dicuci. Kalau sudah patuh berkendaraan jangan gengsi berjalan, kada ada dosanya berjalan itu. Kalau patuh bermobil lalu membeca nih, jangan merasa gengsi. Kenapa? Kada ada dosanya berbeca. Apa dosanya? Patuh misalnya HP nang bermerek, nah sekarang HP mainan, jangan gengsi. Kenapa? Kada apa-apa juga. Jangan sampai otak ini dicuci oleh dunia, oleh kenyamanan dunia. Nah, mudahan lahir di rumah sakit, beberapa hari di rumah sakit, nangaran rumah sakit basi bayi nih. Minggu 32 di rumah sakit melahirkan, boleh kayak ke rumah. Kenapa di rumah enggak menangis terus bayi ini? Dilihati kada ada penyakit, diperiksa kada ada penyakit, sekalinya asik ada tidak, karena udah dicuci dengan sebuah rasa patuh basi. Pas pulik ke rumah asik dada, rumah nang kada tapi berada juga, jangan AC kipas anginnya kada bisi. Iya nang gelisah tuh nang anak garing terus ya dicucinya oleh dunia. Patuh kendaraan na RX nah king di bawah nih as mun RX king kan king aja nih as RX yoker kah. Nah patuh lang bersepeda asa model kada bemuha undak jar. Wah dia bemuha asa kayak apa kau udah je bersepeda nih jar, asa kada bemuha. Wah syukuri hidup, untung jua bersepeda tupang berjalan batis, nah untung jua berjalan tupang lumpuh, nang lumpuh bang untung jua tupang tuh benisan sudah dalam kubur.
kita hidupnya satu umat di sini paling lawas nalah kita hidupnya nalah 70 sampai 80 tahun nang kayak kita nih menjaga nang 80 tahun nih jangan sampai dicucinya dunia utak kita nih sampai kita timbul mbah sudah dicuci kan kita pikir lagi akhirat mahwal Tuhan iya besesangitan lawan Tuhan iya imbah 80 tahun mati tambah pulang derita mungkar nakir kada betakun lagi langsung memukul ujar mungkar nakirnya orang penjawab juga mbah sekolah agama kada suah belajar agama kada suah turun ke majelis kada suah nyaman hidup nih kayak ini nah guru ini malam ini lawas gini pada pengajiannya Ika menonton TV lawas kada gurunum imah pengajian lawas kenapa tumbur nang membaca anak kok Ikam guring jadi getihang menggurunum andasar ini penting nih yalah mudahan kita nih berataan mudahan rezeki halal dan banyak dan yang kedua pamurah ada pamalar berarti orang pemurah tuh ada cinta orang yang ketujuh mariba akan bohutangakan bayar balabih tuh orang ada bisi rasa hidup kada peduli sudah miskin menderita ditutuinya ulang kada bisi rasa lalu cocok aja Tuhan sangit orang ada bisi rasa mudahan iyalah sebutingnya nah pokoknya bila hendak nyaman juga apa nang kita miliki itu nang kita nikmati itu barang sudah nah ayo nang kita miliki ini nah ayo nikmati jangan berhutang-hutang nah itu aja kok masane nang kita ada nih nah apa misalnya nikmati ya ayo syukuri jaga-jaga jangan sampai dicucinya otak kita bilainya kadada kita sakit hati jangan itu aja namun yang belum kau ditukar jangan berpikirnya jangan mau ke kepala duit selawi ribu berpikir nukar pesawat kan bungong menyakiti kepala sudahnya nang selawi ribu berpikiran nukar pesawat ada tak pikir lagi mau kawan nukar di mana anunya parkirnya nih karena terpikir yang pentingnya anak pesawat nih kan bebungulan enggak duit selawi ribu nukar rokok sepak ke Jakarta awak apalagi pesawat utak lah terganggu heng nak nyaman lalu berhutang nah ini nih lalu berhutang lawan siapa berhutang lawan seseorang berapa berhutang 5 triliun karena nukar pesawat bayarnya kena bebunga asal senikmati aja pesawat ada kegampangan bisi pesawat jadi ditelepon orang naik aja apa ini pesawat piana adang dulu lah Jesiden turun di mana nukar turunnya di mana jaga kendaraan kau di atar mobil kawaan bebungulan lah ada berpikir di mana memarkirkan si anu nih pesawat asap ianya tuh duduk di pesawat butang amunah tentu kawa bayar bisa terdahulu mati hutang belum lunas nih ya rohnya gentayangan tak roh gentayangan kenapa kan diterima bumi kenapa ada hutang yang belum dibayar ujar bumi ntar terima dulu izinnya hidup situ gelendangan ya nang kuju kada kakaruan kenapa rohnya ada terima bumi benar ada utang nang dipaksa-paksa akan gitu binian lah lakian yang tujuan punya jujuran untuk ada kawa belarang-larang kalau sebutang bapak juga butang-butang jujuran 50 juta bisa duit selawi ribu
Hutang bayarnya berbunga pulang. Ya Allah, bacucu belum lunas hutang. Bewasiat sekali dibuka bayariakan hutang kok. Kira wasiat tadi itu model berbagi harta kah, berbagi emas kah, berbagi berlian kah? Harus alim dibuka surat bayarakan hutang jujuran kok. Oh, 50 juta. Jujuran lo kata menyugihakan. Nah menyugihakan itu kebisaan. Apa gerang bisa? Kawinnya apa bisa? Boleh anak guru aja. Itu ada perlu belajar. Kebisaan apa? Nah, mun bisa menukang ada aja dapat kena penghasilan, bisa behuma ada aja dapat penghasilan. Kebisaan lebih mahal daripada harta. Ditinggali harta habis, ditinggali kebisaan, insya Allah dapat aja harta. Nah oleh karena itu cari kebisaan. Alhamdulillah guru kebisaan ulun mencuntan duit kuitan. Nah kebisaan yang kita warisakan lawan anak kita nang halal nang diridai Allah. Membeca kah bisa? Bah, kada gagampangan kan kada bisa nunggang beca itu sumbalit. Kada gampang beca itu gampang aja jar gampang apa gampang? Naik jembatan kawat turun jembatan tuh dulu seorang gugur pada beca. Kada bisa di apa? Anak menikung kada bisa, anak menikung akan beca. Tangkap berdaya. Apa kada bisa ngaran kada bisa ada di karase benaran kebisaan tuh penting. Nah betukang punya ada aja bisa orang bola rumah kau juga nganukangakan ya kelak. Nah menumuk galam bisa ini kada menumuk galamnya kada bisa. Kayak pijar galam ini supaya tepat memahat kada bisa, betukang menyatuk tokol kada bisa. Nah tung luput terus pakunya kada kena papannya nang hancur. Mun ada aja kebisaannya mana aja. Nah bisa bawalah wadai roti pisang awa jadi jual. Nah olah roti pisang ya kalau roti sebutin pisang sebutin ada jadi jual. Nah karena bilanya no jual orang. Nah ini kada ada kebisaannya mengikuti duit makan julungi 15 triliun habis. Kada bisa di mapa orang kada bisa larang kebisaan pada harta. Nah kebisaan yang paling perlu kita bariakan lawan anak kita ialah mampu menerima hidup dan kehidupan. Bila inya sudah berilmu bisa menerima hidup dan kehidupan insya Allah. Ayo ya orang nang mampu menerima hidup dan kehidupan tuh otaknya tenang, pikirannya bahagia. Orang tenang dan bahagia otaknya tuh landang. Tahu lah landang tuh panjang, tak panjang pada panjang landang harannya. Tapi bila hatinya kada menerima lawan bala dan musibah, biarinya pintar asalnya tapi kada nerima lawan bala dan musibah, utaknya sakit, hatinya sakit. Bila utaknya sakit, hatinya sakit, kepintarannya hilang. Padahal ini orang pintar tapi kada kau berpikir kenapa bala lalu nabi membungol apa galangnya itu daheng aja. Maka orang ini titalnya tinggi semeter ada titalnya aja tapi kada pintar. Ada orang nang kada betital tapi inya senang terus utaknya ini jalan apa-apa kanan dipikirakannya, apa-apa kanan dirumusakannya. Ini orang pintar. Jadi mun anak pintar jalannya hanya satu, suruh dia mengerti hidup dan kehidupan. Suruh dia, itu ilmu. Dan kata Imam Al-Ghazali wallahu a'lam bissawab, minta ampunlah, minta ridha, mudahan selamat kita dunia akhirat, mudahan kita selamat dunia dan akhirat.